Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier noch mit dem Franklin im Alice River. Wir haben ja noch müssen von der Schmier abhauen in der letzten Folge und sind dann nachher da oben geflüchtet. Wir gehen jetzt zum Trevor und starten dann Mission beim Floyd. Ah, wir hängen es da voll am Strand. If it ain't you, someone else is gonna have to rub oil into my white bits. Der Trevor ist manchmal so ein komischer Dude einfach. Ey. Wieso auch immer er jetzt mit einem Tanktop und nur in der Unterhose rumsäckelt. Aber ja. Jungs, machen wir ein bisschen Training da. Ich mache mit. Scheiße. Ey, unglaublich. Einfach Töff fahren ist einfach nicht mein Ding. Aber ich mache immer das Wheelie, aber irgendwie so möchte ich eigentlich drüber wie jetzt. Aber manchmal geht es einfach nicht. Also ja, wir machen jetzt einmal gerade die Mission da beim Floyd. Beim Wade. Ich denke, der Wade ist immer noch da unten. Und ich komme da irgendwie wieder nicht die Stege rauf. So, jetzt. Vielleicht hätte ich noch etwas anlegen. The F word are you doing here? That's a funny way to greet your cousin. You ain't my G-damn cousin, Trevor. I thought we was family. But please, just go and ruin somebody else's home furnishings. Who the F is that, Floyd? No one, my sweet. Hey, by any chance, did you catch crabs at that conference? Floyd! I heard that those conferences are regular little fuck fest, huh? Can I come in? I'd like you to leave right now! Oh, yeah, some serious corporate gangbanging going on, right? Yeah, with every executive and director of communications from here to Bangalore taking it left, right, and center in the name of team training, right? I mean, now that's what Floyd told me yesterday as he was staring at my penis. I want you to leave now! Look, this is all I've got, all right? I had a tough upbringing. My daddy was not nice to me, okay? Now look, Deborah, I love you and I love you too, Floyd. Why can't we all just be together? Huh? You can have Mondays through Thursdays. You can have the weekends, all right? I know that's not normal, but in this crazy, crazy world, is normal so good? Huh? Look, Deborah, Floyd, will you marry me? Get out of my condo! And you go too, Floyd! I told you! I've got a career! I don't need this crap! Yes! There. You made me swear. You're crap, Floyd. Crap! You're not a man at all. Bob's right about you. Oh, who's Bob? I want both of you to go now. You and your weird friend. Whoa! Hey! My name is Trevor, sweetheart. I could give a fuck what your fucking name is. I'm not afraid to use this. I'm not. Bob taught me. Fuck Bob! You people are not very fucking nice! Oh, hey there, Trevor. Hey there, Wade. Did you meet Deborah? Interesting lady. I should probably go say hi. I wouldn't. Why not? Let's go get in the car, all right? Let's go have the time of our lives. I know just the place. Okay, also der Trevor ist recht eskaliert. Was ich eigentlich halt jetzt mal wollte noch schauen ist, I could run in and get Floyd and Deborah. Mir nimmt es Wunder, man hätte ja vom Fenster können rausschauen, nicht reinschauen, rausschauen. Das sieht man von außen rein. Nein, es ist zu. Es würde mich echt interessieren, wie es jetzt dort hinten aussieht. Also jetzt, ja, das klingt jetzt zwar falsch, aber ja, wie es dort hinten aussieht schlussendlich. Scheiße, wie soll ich mich aus dieser Situation reden? Nein, ja, wir gehen jetzt einfach am besten zum Stripclub. Bringen den Wade von da weg. Aber was ich nicht verstehe, ist, wieso dass er den Floyd eigentlich auch umgenietet hat. Ein Velofahrer. Der ist nicht umgekehrt. Okay, also wir sind jetzt das zweite hoch auf dem Töff. Hoffe, das kommt gut. Und wir fahren jetzt zum Strip Club. Und das wird dann unsere neue Unterkunft hier in Los Santos. Schon wieder ein Velofahrer. Mega viel jetzt von denen hier. Gut, also es ist besser gegangen, als ich gedacht habe, mit dem Töff hierher zu fahren. The condo did get messy. Look, this is it. So, this is where Floyd is gonna meet us, the strip club? Oh yeah. Der Trevor immer noch in der Unterhose, Mann. Real homebody. He loves that apartment. Interestingly, you and me, we got a new home. Where? Here. Right here. Here? Here. Now, I know it's unconventional, but that's the way we roll, homie. Hey, you two, I want you to give this boy a good time for a long time. Hey, gorgeous, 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 gorgeous. Tell me where the manager is for this fine establishment. Through there and take two doors to the right. You there. To the right. Thank you. Amigo! Prepare to meet your new partner. Okay, und da switchen wir jetzt zu Michael. Ich werde nicht wissen, was da drin jetzt abgeht. Bei Michael, mal schauen, was dort passiert. Der wird ja jetzt wieder Filme produzieren eigentlich. Hey, Lester. Hey, Trevor just called about the big one, the UD. You know anything? Yeah, I told him we could hit it. You down? Of course I'm down. Look, I'll get my research together and meet you at Trevor's. He's taken over the Vanilla Unicorn Gentlemen's Club. All right, message Franklin. Gut, also und dann müssen wir jetzt auch zum... Ah, noch bestanden, Missionszeit haben wir geschafft, hey, tipptopp, wieder Gold, yes. Ja, jetzt müssen wir zum Trevor gehen in den Stripclub und dort wird dann nachher so ziemlich die letzte Mission vorbereitet. Das heisst, wir sind jetzt langsam am Ende von GTA 5, also noch nicht gerade, aber kommt ja noch der Raubüberfall und dann nachher kommen noch zwei, drei andere Missionen, aber gleich sind wir dann nachher. Ah, der Ricky. Hello. IT guy, what's up, bro? Look, I know you aren't still fixing computers for a living. When you gonna throw some work my way? Hey, if you're right for a project, I'll be in touch, okay? Okay, but don't forget about me. Jetzt mal so eine kleine Frage an euch, weil ich weiß es nicht, wenn ich jetzt den Ricky hole, passiert dann irgendetwas Spezielles oder so? Oder weil, also ich weiß, er ist nicht so wahnsinnig gut, aber er läutet jetzt schon zum zweiten Mal an und sagt so, hey, wenn du einen Job für mich hast, dann hol mich oder nimm mich mit. Wow, das Auto hat geile Felgen, das ist ja da vom Dings. Vom Jimmy, der hat ja den Karren getuned. Schön hat er ihn wieder da hergestellt. Ja, aber ich würde sagen, wie gesagt, das ist die Folge von GTA 5. In der nächsten Folge machen wir, ja, oder wir können eigentlich nur zum Trevor runtergehen ins Strip Club. Und er startet eigentlich die Vorbereitungsmissionen, glaube ich mal, für das grosse Ding, also mit dem grossen Banküberfall. Das wär's gewesen mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und auch wenn das Video würdet teilen. Ich weiss, die Folge ist jetzt ein bisschen kurz gewesen, aber wir machen dann auch wieder sicher mal ein bisschen eine längere Folge. Und ja, bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.